Panerpoq. Nunatsinni sineriammi tamani siumugassaavoq. Ullullu pingasut taannarpiaq pillugu Hans Egedep illorsuani sammisaqartoqarpoq. Alutornaqaaq. Qulequttatsinni sunarpiaq pineqarnersoq aallakaatitatta naanerani paasisaqarnerussaagut. Sapaatip akunnerani uani Qanorooq kingulleq isiginnaarluarisi. Narsarmiut makkua ulluinnarsiutigivaat suliffeqarfinni aserorterisoqartarnera tillinniartoqartarneralu qatsullugu suleqatigiit Narsaq nuannaraara pilersinneqaqqammerpoq. Narsaq tikillugu nipaatsoq eqqissinartoq maluginiagassaasarpoq. Unnukkullu taarsigaangat pissutsit allanngorluinnartarput. Igalaani aserorterinerit, matuni arlaatigut aserorterilaarnerit, tamakku amerligaluttuinnarami maani illoqarfitsinni malunnartumik. Narsami suliffeqarfiit tamangajammik aserorteriffigineqarlutillu tillinniarfigineqartarsimapput. Ersarittorujussuuvoq immaqa soorlu katersortarfinnut, multicenterimut, atuarfeqarfinnut, sanaartorfinni, klubbimi, iserfiginiarlugit aserorteriffigineqartartut. Narsami aserorterinerit tillinniarnerillu Kujataani politiinit ilisimaarineqarluarput. Qimattakkuutaarlutik aserorterisarnerit tillinniarnerillu takussaasorujussuanngornikuupput. Assersuutigalugu siorna aserorterinerit 54-iusimapput, tillinniarnerillu 49-usimallutik. Kikkut aserorterisarnersut tillinniartarnersullu amerlanerpaat paasineqartarput. Amerlanertigut paasisarparput, imaanngitsoq aqaguani paasisaripput, kisianni piffissap ingerlanerani paasiortortarparput. Tamatigullu aamma qimattakkuutaat inuusuttut arlalialussuasiillutik taamaasiortartut paasisarparput. Narsaq nuannareqaaramilu suliassarpassuaqarput. Suna nukissaqarfigivarput massakkut suliarisinnaavarput iliuuseqarfigisinnaassuugut. Tassa taakku eqqartoreeriaratsigit taava tulleriiaarilluta pingaarnerseerilluta ingerlatilissuagut. Ataasiinnarmillu anguniagaqarput. Neriuuterput piviusunngortikkumaarparput angissavarput aamma suleqatigiinnikkut. Narsami peqatigiiffik aserorterinernik tillinniarnernillu pinaveersaartitsiniartussaq Narsaq nuannareqaara ippassaani pilersinneqarpoq. Kinguaassiuutitigut atornerluisimasut persuttaasartullu ikiorniarneqalerput. Persuttaasartummi atornerluisimasullu maannamut katsorsarneqarnissaminnut periarfissaqanngillat. Misissuinerit kingulliit ilaatigut takutippaat niviarsiaqqat pingajuarterutaat kinguaassiuutitigut kannguttaatsuliorfigineqarsimasartut atornerlugaasimasartullu ikiorniarlugit tarnip pissusaanik ilisimasallit sisamat nunatsinni angalasussat Martha Lund Olsenip 2013-imi pilersippai. Maannali tassa atornerluisimasut persuttaasartullu aamma katsorsarneqarnissaminnit periarfissaqalissapput. Annersaasarpinngissaalisartut taakkua katsorsarneqarnissaat aallaavigalugu immikkut ukioq manna 2 millioninik pinikuuvugut ukiuni aggersuni ukiumut taamatut katsorsaasarnitsinnik aamma aallartitsinissatsinnut taakkununnga immikkut ittunik aaqqissuussaaq. Juullisioriartussarpassuit eqqissisinnaanngorput. Ilaasunik angallassineq pillugu kiffartuussinermut isumaqatigiissutit nutaat atuutilernissaata tungaanut maannakkut isumaqatigiissutit atuuttut ukioqataaseq tikillugu sivitsorneqarnissaat Naalakkersuisunit siunnerfigineqartoq attaveqarnermut naalakkersuisoq Knud Kristiansen nalunaarpoq. Tamannalu Inatsisartut aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliaata akuersissutigineqarneratigut pivoq. Imaappoq ukiortaamiit angalanissat ingerlaannassapput avinngarusimasuunerusunullu juullisioriarniartut ernumassuteqartariaarupput. Qaqortumi politiit nukappiaqqamik 13-inik ukiulimmik Jonas Rasmussenimik ujaasinertik ullumi unitsippaat. Jonas Rasmussen nukappiaraq alla 11-nik ukiulik ilagalugu sapaatiummat unnukkut umiatsiamik aallarussisimapput. Qaqortup eqqaanilu angalaarlutik 13-inik ukiulik imaanut katataasimasoq 11-nik ukiulik marlunngormat aatsaat politiinut oqaluttuarsinnaasimavoq. Pingajussaanngooq iluatsittarpoq. Narsami immiorfimmik piginnittuusartut siulliit marluk akiliisinnaajunnaarlutik uniinnartareersut immiortoqaqqilerpoq. Hotel Narsami piginnittut Kathy Nielsenip Frederik Magnussenillu immiorfik akiliisinnaajunnaarluni uniinnartariaqalersimasoq pisiarisimagaat Sermitsiaq.AG allappoq. Immiaaqqat tunisassiarineqartussat nunatsinni nunanilu allani tuniniarneqartarnissaat pilersaarutaavoq. Politikerit marluk ilisimaneqarluartut Kommune Kujalliup borgmesteria Jørgen Wæver Johansen Atassutillu siulittaasorisimasaa Gerhard Petersen kingulliullutik immiorfimmik piginnittuusimagaluarput akiliisinnaajunnaaramiilli uniinnartariaqalersimallutik. Saammaasaqatigiinnissamut isumalioqatigiissitap sulini nangillugu innuttaasunik naapititsiniarluni avannaanut angalaqqammerpoq. Torrallataq, mobilinni assilisaq. Isumalioqatigiissitaq aallarteqqaarami tallimanik ilaasortaqarsimasoq maannakkut marluinnarnik ilaasortaqaraluarluni avannaani Qaanaami, Upernavimmi, Kullorsuarmi, Uummannami, Saattuni Ilulissanilu angalatitaqarpoq. Tikinneqartuni innuttaasut ataatsimiisinneqartarput. Qulequtarpassuit saammaasaqatigiinnissamut tunngassuteqartut innuttaasunit ilaasortatuanik marlunnik anguneqarput. Taavalu saammaasaqatigiinnissamut isumalioqatigiissitap ilaasortaata aappaa Ida Mathiassen tamassa. Qujanaq. Angalaqqammerpusi uanilu aatsaannguaq tusarparput qulequtarpassuit innuttaasunit apuunneqarsimasut. Suut pingaarnertut illit paasivigit? Tassa siullermik qujarusuppunga avannaamiunut, soqutiginnilluta tunniussaat annertuut uagut paasisaqarfigingaatsiaratsigit. Soorlu suut? Taava tassani paasisimavarput ilaatigut innuttaasut oqariartorami, nunasiaataasimanerup kingunera eqqarsaatigalugu, Qallunaat Nunaanninngaanniit aqunneqarunnaaraluarlutik kisianni Kalaallit Nunaanninngaanniit soorlu aqunneqarneq sakkortunerusumik misigalugu. Tassani assersuutigisinnaavara soorlu kommunip iluani illoqarfigisap ilaani malittarisassat piniarnermuusinnaavoq. Illoqarfiit ilaanni ajunngeriarlutik ilaannut atorsinnaanngitsut. Soorlu suut assersuutigineqarsinnaava? Assersuutigisinnaavara piniartut soorlu ilaasa piniagassat isiginnaaginnartariaqartarsimagaat oqariartuutigineqarpoq aamma. Tassani soorlu killilersugaanerujussuaq tulluanngitsumik equngasumillu, qanoq, aalajangerneqarnikuusimalluni. Tamakkuami killilersuinerit nalinginnaasuulersimapput. Kisianni isumalioqatigiissitaq tamakkua suliassarivai? Tassa isumalioqatigiissitami suliassarivarput innuttaasut oqariartuutaat suunuku unammillernartut, suunuku innuttaasut aporfiit atoraat oqaluttuassartat assigiinngitsut. Ataasiakkaarluta oqaluttuartitsinitsigut imaluunniit ataatsimiisitsisaqattaarnertigut tamakku suliassatsinnut tikipparput, suliatsinnut ilaapput. Taavami saammaasaqatigiinnissamut isumalioqatigiissitaq tamakkua qanoq suliarissavaat? Tassa 2017 naappat katersagut, paasisagut, qulaajakkat tamaasa tunniunniarparput politikerinut taavalu siunnersuuteqarluta. Saammaasaqatigiinnissamut isumalioqatigiissitaq aallartikkami tallimanik inuttaqarpoq, maannakkullu ilissi marluinnanngorpusi. Marluinnaallusi suliassat taama annertorpalutsigisut naammassisinnaassavisigit? Tassa aporfiginngilarput massakkut suliakkiissut aallaavigalugu sulivugut. Neriuppugut kisiat ilaasortat ilajumaartut. Saammaasaqatigiinnissami ilaasortaq Ida Mathiassen, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut. Illillu qujanaq. Ja. Qimaasorpassuit maanna Europamut apuutikaalereersut suli amerliartuinnassapput. Qimaasummi tuusintilikkaat ilaatigut Syriamiorpassuit Serbiakkoorlutik Ungarnip killeqarfiatigut suli ingerlaartut takussaapput. Arnat meeqqat angutillumi qimuttuitsut aqqutaatigoorput. Taakkulu Ungarnimut periarunik EU-mi nunanut ingerlaqqinnissartik neriuutigaat. It's very crowded. There are a lot of people coming out, Inuppassuupput, you know, immaqa 3000-it missaat takuakka. Qimaasorpassuit pillugit nunat EU-mi ilaasortat qimaasunik qanoq amerlatigisunik tigusaqassanersut suli maannamut isumaqatigiissutigineqanngilaq. Japanimi qarsutsinersuaqarpoq. Illoqarfiit pingaarnersaata Tokyop avannaatungaani siallerujussuarnerata kingunerisaanik guuit supingaatsiarmata qarsutsinersuaq pivoq. Inuillu 100.000 missaanniittut angerlarsimaffimminniit qimagussuunneqarput. Inuit pingasut ajunaarsimasut maannamut neqissuserneqarpoq, 26 suli maqaasineqartut. Ukiuni 60-inngortuni aatsaat taama ajortigisumik qarsutsineqarpoq. お父さんと別々にいたから。 Assut ajorpoq. Nillataartitsivimma imai, elektronikkisikkilit, allallu tamarmik kuugussaapput. Naapuma aamma biilii kuugussaasut takuakka. Assit ukua nunarsuarmiunit tamanit uippallertitsinerat inuppassuit eqqaamassavaat. Tamannalu ukiut 14-it matuma siornarpiaq pivoq. Septembarip 11-ni 2001-imi Al-Qaida Usama bin Ladenimik siuttoqarluni ajortumeerillutik USA-mut saassussipput inuit 3000-it inuunerinik akeqartumik. Tamannalu eqqaaniarlugu USA-p Afghanistanimi sakkutuut aallartitaat eqqaaniarput. The cost of our continued commitment in Afghanistan. Afghanistanimiititaqarnerput malunnaatilimmik sunniuteqarpoq. 9/11-ip kingorna paasivarput maaniititaqannginnissaq akisunerujussuarmik kinguneqarsinnaasoq. Peqatigiilluta nunagut illersussavagut Afghanistanimiullu patajaatsumik isumannaatsumillu siunissaat ikioqatigiissutigissavarput. Taavalu qulequtarisatsinnut. Imartatsinniittuarput, immaqali amerlanerpaartaasa qaattuutinngilaat imaluunniit naluaat. Taakkorpiaat pillugit, imaluunniit tamusseqqaalaarlunga pitsaanerussaaq, tassa taakkorpiaat pillugit soqutigisaqartut ulluni kingullerni pingasuni taakkuninnga sammisaqarput. Nerisassiat qeqqussanik akuukkat maani amigaataanngillat. Alutornaqaat. Uku nunatta pissarititai igasut ulapputigaat. Uku kapisillit suluppaakkanillu suliaqarnikuupput. Qeqqussammi iganermi atugaanerulernissaat sammisassaqartitsinerup siunertaraa periarfissarpassuuppullu. Kapisilik qeqqussaq aamma qaqortarissaq honningi tamakku atorlugu. Nerisassallu sassaalliutigineqartut assigiinngitsut 15-iupput. Good, very good. Eqqarsaatigigaanni qeqqussaq siunissami aamma massakkut aamma pingaareerpoq, siunissami aamma pingaartorujunngussapput, nerisassanik atulernissaat. Taava aajuku aamma tupinnartorujussuuvoq ila ukua, aappilattut tarajoqartorujussuuvoq panernerma kingorna. Taavaatsu aajuku tassa peqqinnarnerpaat. Neriuppunga tuninialersinnaasagaat. Assorujussuaq soqutiginarput kalaaliminernik atussallugit aamma imaat. Tulluartorujussuuvoq. Tassa aajuku, qaqortarissaasunnerit honningimiittut. Taamatut suliaralugit. Qeqqussat pisuussutitta ilagimmassuk taakkulu, annertunerusumik atorluarneqarsinnaallutik. Taamaattumik siunertaravarput soorlu nassaareqqinnissaat, lusooq. Sunamita qeqquartaqarpoq. Qeqqussani, mamarsaatilerlugu mamartorujussuuvoq. Tarajornilaarpoq kisianni mamaq. Inuit tassa neriuppunga, atorluartalerumaaraat misileraallutik ila fantasiitit atorlugit salaatinut, tarajuinnanngortut tamakku tarajuit katersorlugit arlaannik. Mamma. Mattak. Taava mattak, Kalaallit Nunaata aarmaatinik uanga taavara massakkut ila tassa Kalaallit mattattoraangamik aamma arumaatit avataaninngaanneersut atortorujussuuaat. Tassa siunertarinerpaavarput taakku qeqqussat iluamik atorluarneqanngitsut, pinngortitap pisuussusai atorluarniarlugit peqqinnassuseqaramik. Ussiisullu avaanngillat. Kalaallit Nunaanni tamarmik siaruaqqunaqaat. Assut. Ilumut sunaaffa taama mamartigisut. Aalisarnermut, piniarnermut, nunalerinermullu naalakkersuisoqarfik Nordisk Ministerråd suleqatigalugu Hans Egedep illorsuani sammisaqartitsisoqarpoq. Tassalu sapaatip akunnerani uani Qanoruup kingulleq, sapaatip akunnerata tulliani TV-kkut nutaarsiassanik sammisaqartassaagut, sapaatip akunnera naalluarisiuk unnussiorluarisilu.